Pernahkah Anda terfikir tentang sebuah kaum yang begitu kuat sehingga mereka mampu memahat istana daripada gunung ganang? Kaum yang hatinya dipenuhi kesombongan sehingga mereka berseru, "Siapakah yang lebih kuat daripada kami?" Namun, apabila perintah Allah tiba, istana-istana mereka yang megah tertimbus di bawah padang pasir dan hanya menjadi kesan sejarah yang sepi. Berabad-abad selepas banjir besar zaman Nabi Nuh alaihissalam, muncul kaum Ad di wilayah Al-Ahqaf di antara Yaman dan Oman. Mereka membina kota Iram Dat Al-Imad, sebuah kota dengan tiang-tiang tinggi yang seolah-olah mencecah awan. Fisikal mereka bukan seperti manusia biasa. Mereka kuat bagaikan gunung dan sangat tinggi sehingga kepala mereka kelihatan seolah-olah menyentuh mega. Dengan penuh angkuh mereka berkata, "Kamilah pewaris bumi ini dan kami akan kekal selamanya." Derapan kuda mereka menggoncang bumi dan cahaya kota mereka menerangi kegelapan malam padang pasir bagaikan mahkota yang bertatahkan emas. Di majelis-majelis mereka, mereka berbangga dengan berkata, "Tidak akan ada kaum seperti kami yang akan dilahirkan." Malah anak-anak mereka juga mampu mengangkat batu-batu besar untuk menunjukkan kekuatan. Kaum Ad dengan sombongnya percaya bahwa angin berada di bawah perintah mereka. Pemuda-pemuda mereka sering berdiri di lembah-lembah, mendepangkan tangan sambil ketawa. "Lihatlah, angin ini mengikut kehendak tubuh kami." Orang-orang tua mereka pula menyangka mereka mampu mengubah arah badai. Apabila mereka melihat awan atau angin datang dari jauh, mereka menyejek. "Angin ini bersama kita, ia akan menghancurkan musuh kita dan tidak akan membahayakan kita." Mereka tidak menyadari bahwa angin yang mereka remehkan itulah yang bakal menjadi puncak kehancuran mereka. Allah mengutuskan kepada mereka Nabi Hud untuk memberi petunjuk. "Wahai kaumku, sembahlah Allah. Tiada Tuhan bagi kamu selain Dia." Namun, mereka menjawab dengan penuh takbur, "Adakah engkau datang untuk menjauhkan kami daripada agama nenek moyang kami? Kami adalah kaum yang kuat, tiada sesiapa yang berani menyentuh kami." Nabi Hud alaihissalam terus berdakwah di pasar-pasar dan istana-istana mereka. Ada yang menyejek dan ada yang melarikan diri supaya tidak mendengar kebenaran. Malah, Baginda pernah memasuki majelis para pembesar yang sedang duduk di atas singgasana emas untuk memberi amaran tentang azab Allah. Namun, mereka membalas dengan tawa ejekan. "Hentikanlah amaran ini. Jika benar ada azab, kami akan menghentikannya dengan kekuatan kami." Permulaan, pengakhiran, kemarau panjang. Sebelum azab menimpa, tanda-tanda mula kelihatan. Hujan tidak turun selama 3 tahun berturut-turut. Sungai-sungai menjadi kering, kebun-kebun terbakar. Wasyar dan tanah menjadi keras seperti batu. Pada tahun pertama mereka berkata, "Ini hanya krisis sementara." Pada tahun kedua, lidah mereka kering kehausan dan tawa mereka mula hilang. Pada tahun ketiga, segala kebanggaan lenyap dan digantikan dengan perasaan hibah serta putus asa. Apabila mereka bertemu Hud, Baginda berkata dengan penuh kesedihan, "Sesungguhnya waktu azab sudah sangat dekat." Angin sarsar, 8 hari yang hitam. 3 kelompok awan muncul di langit, merah, putih, dan hitam. Mereka diminta, "Pilihlah salah satu." Para pembesar mereka memilih awan hitam karena menyangka ia syarat dengan hujan dan rahmat. Namun, ia bukanlah rahmat, melainkan angin sarsar yang sangat kencang dan dingin. Ribut bermula. Pada tiupan pertama, batu-batu dan debu berterbangan. Pada tiupan kedua, pokok-pokok tumbang dan haiwan-haiwan melayang di udara. Manusia menjerit-jerit coba bersembunyi di dalam istana yang mereka sangka teguh, tetapi angin itu jauh lebih pantas. Azab itu berlarutan selama 7 malam dan 8 hari secara berterusan. Angin tersebut menggoncang bumi, meruntuhkan tiang-tiang, dan menjadikan tubuh gergasi mereka bergelimpangan, bagaikan batang-batang kurma yang tumbang. Tiada yang selamat,
melainkan Nabi Hud dan orang-orang yang beriman bersamanya, yang berlindung di dalam gua di gunung atas perintah Allah. Iram mereka kekal tertimbus di bawah pasir Al-Ahqaf. Ia menjadi saksi bahwa kekuatan sebenar bukanlah pada kehebatan tubuh atau kemegahan istana, tetapi pada ketaatan kepada Allah dan sifat rendah diri. Jika Anda menyukai kisah daripada Al-Quran ini, jangan lupa untuk tekan butang like pada video ini dan subscribe ke saluran kami. Beritahu saya di ruangan komen, kisah apakah yang Anda ingin dengar dalam episode akan datang. Ingatlah sentiasa, kesombongan adalah permulaan kejatuhan, dan kebenaranlah yang akan kekal abadi.